Kei te rerenga amuamu a tētahi whānau Māori i tēnei wā nei nō roto mai o Te Tairāwhiti mō ngā mahi a te uepu hauora o taua rohe. He ai ki te whānau Tangaere, i tata mate tō rātou pāpā i te aro kore, i te ngākau kore o ngā tākuta me te hohipera o Tūranganui-ā-Kiwa. Kāore a Tipuna Tangaere i āhei ki te haere mai ki runga o te karere i te rā nei, he māuiui rawa nōna. Heoi kei te harikoa tōna whānau, mā te aha i te māuiui, i te kore, kore rawa atu nei. I māharahara katoa au. Nā te mea i whakaaro au mena kāre mātou e whai awhina mō tō mātou pāpā, whai i te, ngā rongoa tika, ngā you know, mai i ngā, i, i tētahi hōhipera, tērā pea ka mate tō mātou pāpā. I hari a Tipuna ki te hōhipera o Tūranganui-ā-Kiwa i te kaha taumaha o tōna manawa. Ā, i ana rā 12 i reira, e rua noaiho ngā wā i tirohia ia e te tākuta. I te mutunga o te 12 rā i kī mai rātou kua tae mai te wā kia puta tō pāpā ki te kāinga. Engari i titiro mātou ki a ia, it's, i, i pērā tonu tōna āhua, kei a ia tonu ngā tohu mate katoa. He kaha rawa nō te māharahara o Cushla me tana whānau, he mea hari tō rātou pāpā ki tētahi atu tākuta. Nā taua tākuta te āki kia tirohia a Tipuna ki te hōhipera o Middlemore. Nāwai rā, i pūmau a Tipuna ki reira mō te rua marama. Ko te whakahoki a Te Mana Hauora o Te Tairāwhiti mō tēnei take, kāore e taea e rātou te kōrero, i te mea kāore anō kia tāpaetia he reta amuamu ki a rātou. Kia tutuki rānō tērā, kātahi anō rātou ka āhei ki te rangahau i ngā hapa e kōrerotia nei e te whānau Tangaere. I tēnei wā kei te whakatika te whānau Tangaere ki te whakatakoto amuamu ki te mana hauora o Te Tai Rāwhiti, ā, ki te kore ō rātou nawe e tau ki reira, ka haria te take nei ki te kōti. Ki au nei me hoki te hōhipera o Tūranganui-ā-Kiwa ki ngā whakaaro o te Māori, o te tangata, manaakitanga, Aroha, tiakitanga, whakarongo ki ngā whānau, āta kōrero ki ngā whānau. Kaua e titiro hei nama noa iho. Kīngi Kiriona, Te Karere.